laksana kita ngoge Kata Dibata si pemena sebagai pengantar ku bas khotbahta i bas minggu si sendah enda, bagi si enggo isikapken gerejanta, e me kap arah padan si mbaru nari, Kitab Matius pasal 7 menaken ayat 24 seh kari ayat 27, enda iogeken kami secara tunggal, alu judul perikop enda, Dua Kalak si Majekken Rumah. Ise megi katangku enda dingen ngikutkenca, ia bali ras kalak pentar si majekken rumahna i babo batu. Rumah e labo runtuh amin agia reh banjir ras angin si meter nderpasa, sabap rumah e ibajekken i babo batu. Ise si megi katangku enda, tapi la ikutkenna, ia bali ras kalak lenge si majekken rumahna i babo kersik, asum reh banjir ras angin meter, minter runtuh dingen sontar rumah e. Seh i jenda Kata Dibata si pemena. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Kekelengen ni Tuhan, mari ras kita i bas ngoge Kata Dibata, si jadi palas perenungenta i bas wari enda, bagi si enggo itetapken i bas gerejanta, si ibuat i bas kitab 1 Kronika 9. 1 Kronika 9 ayat 28 seh kari ku bas ayat 34. Kitab Kronika, ntah pe kitab Tawarikh i bas cakap Indonesia, mari sioge, kuogeken jenda nari. Suku Lewi si deban. Suku Lewi si deban ertanggung jawab kerna alat-alat si ipake sanga kebaktin. Asal ipake alat e, ia si pepayosa, subuk sanga ipedarat, bage pe sanga iulihken. Si deban ertugas ngurus perkakas-perkakas si badia. Si deban ngurus tepung, anggur, minak, kumenen ras rempah-rempah. Tapi si ertanggung jawab guna ngaduk rempah-rempah e me imam-imam. Sekalak ka kalak Lewi, Matitia gelarna, anak Salum sintua. I bas terpuk Korah nari, ia me ertanggung jawab guna nikapken roti man persembahen. Anggota-anggota terpuk Kohat si deban ertanggung jawab guna nikapken roti si badia guna rumah pertoton tiap wari Sabat. Piga-piga keluarga kalak Lewi ertanggung jawab guna musik rumah pertoton. Kepala-kepala keluarga enda tading i bas gedung si jadi bagin rumah pertoton e. Janah bebas ia i bas dahin-dahin si deban, sebab tiap paksa banci ia idilo suari ras berngi. Kalak si tersena gelarna arah das ndai, e me kap kepala keluarga suku Lewi, rikutken kesusuren nini-ninina. Kalak enda me pemimpin-pemimpin si ringan i Jerusalem. Mejuah-juah man banta kerina. Selamat wari Minggu. Wari enda seh kal riahna ukurta. Tim paduan suara Medan sekitar pe hadir i bas kepulungenta. I bas wari enda pisah sambut nandangi pendetata Barus mergana. Erkiteken pendeta Barus mergana, ia pindah ka ku bas ingan si mbaru. Ia jadi tim PI Moderamen. Sue ka ras talentana. 5 tahun perdalanen pelayanen i bas runggun teladan enda. Tentu melala suka dukana. La lan nge situhuna sukana ma bage, Pak Barus? Iya, la lan nge sukana. Erkiteken kita runggun teladan enda dahndu, ya, terkenal kal mehuli kerinana bage. Merandal kerinana. E maka kuidah pendeta Barus ras Nora pe jenda, selama ia jenda sehat, reh burna bage, reh gantengna, reh cantikna. Minter salam pendeta ras Nora. Iya. Tapi la ka banci lang sitaruhken ka pendeta enda. Ya, rikut ras SK. Ia ku bas tim marturia, tim PI Moderamen. Maka dahinna pe lebih banyak lagi. Ya. I bas si enda tentuna kita tetap ngidah uga kin Tuhan ndilo kita i bas dahin enda. E maka kuidah rikutken topik Ebenezer, sampai di sini Tuhan menolong. Labo sampai di sini saja, tapi ada estafet selanjutnya. E maka lawes Barus mergana, reh ka nge beru Karo, reh ka anak beru, guna ngelanjutken estafet pelayanen enda. E maka Pendeta Irama beru Purba, ia pe cukup gigih dalam pelayanan. Perjalanan pelayananna cukup hebat, luar biasa. Ya, pendidikenna pe sampai ka enggo S2. Nah, lebih daripada si aku maka kuturiken Pendeta Irama enda, ras aku dosen i USU. Kami sama-sama dosen, ya, sebagai guru agama, dosen agama Kristen Protestan i USU. E maka kuidah uga perjalanan karirna. Maka i bas perjalanan karirna pe cukup luar biasa, e maka kurenung-renungken dahndu. So aku pe kaban jahe nari bas gereja pendeta enda ka aku mbarenda tugas GBKP Tiga Baru. Kalak Purba enda, ia kesusuren raja-raja. E maka reh anak raja ku jenda. Sebab ia Purba Berastagi, Purba Kabanjahe. Ya, Purba Kabanjahe. Purba Kabanjahe enda, dia punya wilayah, ya, dia punya kerajaan adina secara sejarah. Ipelebar, ya, daerah pelayanenna ku daerah teladan enda. E maka tetaplah ukurndu, o kam runggun teladan kerina. Maka beru Purba enda, lanai bo kari lit tandingenna bagela. Soal gegeh, pemeteh, bage. Gelarna pe beru Karo, adi kutantadahndu nande kabupaten nina bage. La tertaluken bage dalam pelayanan. E maka selamat Pendeta Irama beru Purba dalam pelayanan yang baru. Tentuna selama enda kam kilometer 4,5, ya, melala ka nge i jah pengalaman-pengalamanndu. Kuidah ka bas Facebook perpisahandu, aku pe ngandong ka ateku ngidah se, oh, meriah kal ka kilometer 4 enda ras pendeta enda ateku. Kuidah ka ndai kilometer 4 pe enggo ka taruhkenndu pendetanta enda. Sehat nge kari pendetanta enda jenda. Ya, tetaplah ukurndu. Ya. E maka i bas wari enda dahndu kurenung-renungken ka tole sue ras minggu perawatan inventaris gereja. Kusungkuni nge enda kita nake. O Bapa kerina, enggo kam ndai ku bas rumah pertoton enda, ya, serapi-rapinya, ya, seganteng-gantengnya kutatap. Kai nge enda tujunndu ku jenda? Kusungkun kam dongal ka kam. Kita beribadah, kita mau mendengarkan atau menyaksikan kai sebagai pesan Tuhan wari enda man banta. Maka perjumpanta ras Tuhan, baik secara doa-doa kita, baik secara pujian penyembahanta, kita bertemu dalam hadirat Tuhan. E maka adina bage kapndu tedehna kel ateta i bas perjumpanta ras Tuhan. Sekali enda i bas minggu perawatan inventaris gereja. Sitatap gereja enda. Ya, adina GBKP Teladan enda cukup bagus nge kuidah. Baik dari aksesoris kerinana, baik dari pemakaian warna minggu gereja. Tapi kekelengen ni Tuhan, melala kal dahndu i bas kita enggo mempersiapken diri jumpa ras Tuhan, terhalang erkiteken peralatan-peralatan gereja. Banci saja gedung e megah, tapi seh kita bas gereja mulai me ateta ertoto secara pribadi. Bicara sound system e krek, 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 krek nina, ndu ngilas kal sidah. Kusuk kal ndai kita ertoto nande, teta ka bage. Sangana kal tutus ateta ertoto, tapi peralatan-peralatan i bas rumah ibadah e. Bicara letak kursi ka seding ku jah, seding ku je. Labo ka kita sejahtera bage. Labo ka kita sejahtera. Bicara i bas rumah pertoton enda, adi la ka kita saling menghargai, labo sigejapken kita bagin daripada rumah pertoton. Sangana kal ake ertoto, kersak-kersuk, kersak-kersuk kita reh ka bage. Tebek kal siakap ertoto ndai bage. Tebek kal siakap ersembah ndai. E maka senina ras turang, i bas perjumpanta ras Tuhan, i bas rumah pertotonna, maka kerina peralatan pe mendukung. E kap dahinta sendah. E maka perlu kal i bas dukungen enda, caranta rukur, pemetehta, gelahna siidah kemulian Tuhan arah peralatan-peralatan rumah pertoton. Aku secara pribadi lebe, masuk aku ndai ku ruang persikapen adandu, mbergeh kal bage. Poto kam je pertua yah bas perpustakanndu e ningku. Sabap kutatap buku ah ndai kerina, ih, malem kal ate pertua e membaca i bas ruangen enda rite. Sabap lit ka bagenda bas ruang persikapen e dahndu. Je ka pohon Natal, je ka pohon salib, je ka kerina gerdong-gerdong, panci pe je ka, ember pe je ka bage, kucing pe je ka rana. E lanai bo tergengken nake, bage lanai bo tergengken. E maka sekali enda senina ras turang, si inget maka kerina peralatan-peralatan mendukung i bas ibadahta. E maka si orati kerna renungenta sekali enda i bas kitab Kronika, ntah pe kitab Tawarikh. Maka kitab Tawarikh enda itulisken setelah pembuangan, ya, dari Babel, Asur, Mesir. Sabap kalak enda ibuang ku Babel, la ku daerah Babel saja ngenca, sampai ke Asur, ada juga beberapa dibuang ke Mesir. Dekahna masa pembuangan ndai 70 tahun. Jadi habis satu generasi. Ya. Engkai kin maka kalak enda sempat ibuang ku Babel? Intina gelah erkiteken mekeng bage. Erkiteken la megiken kata Dibata. Erkiteken terjadi pemberontaken i bas kalak Israel enda. E maka masa dibuang selama 70 tahun ndai itepa kembali. I bas itepa ndai menjadi bangsa yang taat, menjadi bangsa yang tetap nandai Tuhan Dibata, menjadi bangsa si mengandalkan Tuhan. E maka setelah perubahan, pertobatan, dia kembali ke Israel dengan kemerdekaan si ibabana ndai. E maka pertama ibahan sensus penduduk, ya, 12 marga icatat ise saja si ikut. Bicara bage marganta ndai kin dahndu? Marga Ginting, arenda inganna rikutken si enggo iaturken nai. Marga Sembiring arenda. Karo-karo pe lit ka inganna, daerahna. Tarigan pe lit, Perangin-angin pe lit. Bage kira-kira. Adi kalak enda 12 suku, 12 sukuna lit kerina enggo iaturken. Tapi i bas si 12 suku ndai, sada suku e me kalak Lewi, ia la dat taneh. Tapi kalak Lewi enda, ia punya job description i bas rumah pertoton. Maka i bas rumah pertoton ndai lit tugas masing-masing. Kalak Lewi ndai maka dahinna ngaturken ibadah. Adi lit peralaten i bas rumah pertoton, ia ka me mpedaratsa, ia ka me nusunsa, ngurus perkakas si badia, ngaturken anggur tempat persembahen, minyak, kumenan, rempah-rempah sebagai alat persembahen, ngaturken musik, ngaturken lagu-lagu baru. Bas ibadah enda perlu lagu baru, lagu si mbaru, ende-enden si mbaru. Gelah kita enda ula sur bage Not Juhar. Tehndu kin Not Juhar? Ya, leben dat laguna sa notna bage. Solsol ne pudi pelajari, gua angkap ku enda-enda laguna yang lebe bage. Adi ban Solsol la dat. E maka langsung laguna bage. Enggo dat laguna pelajari notna bage. Ma bage, o anak Juhar lit kak kena je, kuidah maka geningku bage. Ende-enden si mbaru enda menghubungkan kita dengan Allah. Ketika kita mengangkat puji-pujian kita bagi Tuhan, hadirat Tuhan lit terjadi. Imam-imam pe lit dahinna, maka ia ngaturken persembahen-persembahen, ngaturken rempah-rempah, ngaturken untuk memimpin ibadah. Ma lit dage kak ndu tegunna kerina. Lit ka gelarna Matitia, ia suku Lewi, anak Salom sintua, kai ka dahinna? Ia khusus nikapken tepung persembahen, e saja jemakna. Lit ka terpuk Kohat, maka terpuk Kohat enda ndai, ia nikapken tepung sanga wari Sabat saja. E maka i bas dahin-dahin pelayanenna ndai cukup mejile kerinana, rator kerinana. Memang adina melala bas dahin enda dahndu, adi dahinta sajalah si jemak rator kapken. Engkap maka ningen rusur ula rangkap jabaten ninta. Kita ban merhatna kita usur japa pe tampilndu. Kami la nterem, e maka kami rangkap jabaten. Ah, kami pe pemimpin gereja, kisat ka kami sursuk, atendu je, ning kami ge. Lang aula min rangkap jabaten. Sianuah gia ban ma banci. Ia lo kari tutus, ban la berekenndu dahin e man bana lang tutusen ia sa kam. Jagon ia sa kita. La kin ipercayaken man bana? Adi ipercayaken, semua kita punya talenta, kerina kita enda lit pemetehta. Aku maka kerina lit pemetehta ningku agenda dandu. Tempatken barenda aku Tiga Binanga. E maka reh si pertua, pertua enda Tarigan mergana. Kepeken Tarigan ndai pengakuanna ia tamat SR bage sekolah rakyat nina. Nai aku la kueteh mbaca nina Tarigan ndai. Banci ka nge hari gini nggak tahu mbaca ningku ka man bana. Ih, aku nai la kueteh mbaca, kenca ku jadi pertua maka aku membaca nina. Uga maka enggo tehndu membaca dageken ningku. Tarigan ndai dahinna perpola. E maka babana kepe usur Alkitab ku teruh polana ndai. Ope denga ia ngeria, je ia mbaca Alkitab. Mulana di Dibata njadikenken langit ras doni. Bage carana mbaca kepeken. Dungna tehndu, enggo lancar membaca Alkitab, Alkitab te 10 kali enggo ogena bage, mulai dari Kejadian, Keluaran, Mamat bilang sampai ke kitab Wahyu. E maka, hebat kak kam e Tarigan ningku. Ih, em pengalamanku nina. E maka ia kalak Tarigan enda kepe la ka megogo. La megogo. Lit kenca kalak berhalangan ngajar ngawa, ise lah suruhna? Tarigan. Tarigan ndai suruh tampil. Lit ka kalak sermon ku klasis berhalangan ka bas runggun nari, ise lah ban utusenta ku klasis? Suruh Tarigan. E maka Tarigan la megogo gelarna. Tarigan la megogo. Tarigan ndai. Kepeken dahndu, ya. Labo kepeken lit kita enda mutu. Jago nge kita kerina. Bas bidangta enda lebih nge enda kita kerina. Aku pe disuruhndu njait banci la kuangka. Lo kueteh bae. Tapi disuruhndu me ayat Alkitab banci pedas kubahan bage. Dan bas bidangta jago nge kita ma bage. Nah, labo kerina terpenalem khotbah, tapi banci terpenalem melayani rikutken talentana. Maka lit kerina pemetehta. Kai si jadi job description i bas pelayanen, i bas penataan kalak Lewi ndai? Kerina mehuli. E maka senina ras turang, sistem penataan, sistem pengelolaan i bas barang-barang i bas rumah ibadah ndai menjadi hal yang baik. Lit kemah suci, ya, tabernakel. Kemah suci, sangat suci menurut kalak enda. Erkiteken kai? Kemah suci enda 10 pedah Dibata i bas. Ibahan i bas ruang si badia, lampu pe je hidup 24 jam, labo sembarangen kalak ku bas, tapi lit si mengelolasa. Lit ka bait suci, i bas bait suci ndai pe lit kalak si erdahin ku je. E maka memiliki struktur dan sistem yang sangat tertib dan rohani. Barang-barang ndai erkiteken dijaga dengan baik. E maka kalak enda pe dahndu dikuduskenna kerina barang-barang bas gereja. Menjaga roti, menjaga kandil emas, menjaga lampu, menjaga tempat-tempat persembahan, tempat-tempat pembasuhan, ngaturken dupa. Ih, lengkap kerinana bage. E maka ertoto pe kita ku bas dahndu, minter kin nyaman, tenang. Ertoto kita ku bas rumah pertoton e, bas kesain rumah pertoton e pe enggo jumpa minter kita ras Tuhan. Ya, apalagi bangunan Salomo begitu megah. Ya, kerna rumah pertoton. Sembilan pintu utamanya ilapisina salu emas ras tembaga. Ratu Seba dari Etiopia pe takjub, ya, mau melihat kebenarannya. Bagem kemegahen, bagem kiniulin i bas rumah pertoton ndai. E maka senina ras turang, kai nge si jadi perenungenta i bas paksa enda? I bas kita merawat inventaris gereja enda, sisadari maka inventaris enda e me jang Dibata. Ma arah kolekteta mbarenda si tukur enda, arah sumbangen, ntah pe ise merekensa untuk gereja enda, maka kerina peralaten enda e me sebagai sarana perjumpanta ras Tuhan. Surat Keputusen nomor 025, Runggun GBKP Teladan Gang Kolam 10/2025, tentang pengangkatan Badan Pengurus Moria GBKP Runggun Teladan Medan periode 2025-2030. Menimbang bahwa telah berakhirnya kepengurusan Moria Runggun GBKP Teladan Medan periode 2020-2025, bahwa berdasarkan hal-hal tersebut di atas, maka dipandang perlu untuk mengangkat Badan Pengurus Moria GBKP Runggun Teladan Medan periode 2025-2030 melalui surat keputusan. Mengingat program kerja Badan Pekerja Majelis Runggun GBKP Teladan Medan tahun 2025, P2P Moria GBKP bab 3 pasal 7 ayat A dan B, hak anggota dalam kepengurusan, P2P Moria GBKP bab 4 pasal 8 ayat C tentang kepengurusan, P2P Moria bab 4 pasal 11 ayat A, B tentang komposisi dan susunan pengurus, P2P Moria GBKP bab 4 pasal 13 ayat A, B, C, dan E tentang ketentuan kerna kepengurusan, hasil pemilihan Badan Pengurus Moria GBKP Runggun Teladan yang telah dilaksanakan pada tanggal 21 September 2025, memutuskan dan menetapkan, mengangkat dan menugaskan nama-nama tersebut sebagai Badan Pengurus Moria GBKP Runggun Teladan periode 2025-2030. periode 2025-2030 dengan susunan kepengurusan sebagai berikut. Penasehat, Nirma Mayasari Beru Barus, SE. Ketua, Dewi Sartika Beru Tarigan, S.Kep., NS. Sekretaris, Rina Elda Lora Beru Sinaga, STR Kesrat. Bendahara, Pelita Beru Tarigan. Bidang 1, Debrina Hanna Teta Beru Tarigan, SPD. Bidang 2, Seli Bifana Beru Bukit. Bidang 3, Irnawati Beru Sinaga, AMF. Bidang 4, Ricana Seri Beru Sitepu. Surat keputusan ini berlaku sejak tanggal ditetapkan. Demikian surat keputusan ini dibuat dengan sebenarnya, dan apabila di kemudian hari ternyata dalam surat keputusan ini ada kekurangan, akan segera diperbaiki sebagaimana mestinya. Ditetapkan di Medan tanggal 5 Oktober 2025, Badan Pengurus Moria Klasis Pembangunan Medan Deli Tua, Ketua ditandatangani, Badan Pekerja Majelis Runggun GBKP Teladan, Ketua Sekretaris ditandatangani. O senina ras turang, i jenda tedis senina ntah pe turangta si enggo terpilih jadi pengurus Moria Runggun Teladan enda i bas periode 2025 seh 2030. Man bandu kekelengen kami pengurus Moria si terpilih, penasehat Nirma Mayasari Beru Barus, SE, Ketua Dewi Sartika Beru Tarigan, S.Kep., NS, Sekretaris Rina Elda Lora Beru Sinaga, STR Kesred, Bendahara Pelita Beru Tarigan, Bidang 1, Debrina Hanna Teta Beru Tarigan, SPD, Bidang 2, Seli Bifana Beru Bukit, Bidang 3, Irnawati Beru Sinaga, AMF, Bidang 4, Rencana Seri Beru Sitepu. Isingetken lebe man bandu aturen dahin si jadi palas i bas kam erdahin i tengah-tengah persekutuan kategorial Moria. E me sada wadah pembinaan pelayanen nandangi pernanden i bas gerejanta. Dahin Moria GBKP erpalas ku bas Pustaka Si Badia. Padan si ndekah ras padan si mbaru, si naksiken Tuhan Yesus Kristus e me Anak Dibata, Juru Selamat ras Penebus manusia. Moria muat bagin i bas dahin gereja, kesaksin, persadan ras pelayanen, guna ngaturken dahin i tengah-tengah Moria GBKP. E maka perlu ilitken sada kepengurusen Moria. Begiken kam lebe Kata Dibata kerna dahin e. Adi sekalak ersura-sura jadi pemimpin perpulungen, ersura-sura ia nandangi dahin si mehuli. Tetaplah ukurndu, ola mbewat-mbewat, mejingkatlah kam rusur i bas ndahiken dahin Tuhan, sebab itehndu la sia-sia dahin si dahikenndu i bas Tuhan. I bas dahin enda iatanken pe. Sada, ngaturken dahin-dahin Moria, gelah seh ia ku bas perayaken bagi si tersena i bas pokok-pokok peraturen Moria GBKP. Si peduaken, mpermakani kerina anggota Moria, gelah mejingkat ia nehken dahin si niaturken GBKP. Si peteluken, meritaken Berita Si Meriah, njagai persadan dingen ndahiken dahin pelayanen bagi si iaturken i bas GBKP. Dagina kenca enggo ibegi kam kata si tersinget i datas ndai, i bas atendu erdahin, dalankenlah si enda kerina alu tutus, gelah kerina kalak ngidah kemajun Moria. Genduari iendesken me dahin enda man bandu. Adi tuhu bage atendu, nindulah, "Tuhu bage ateku." Sebagai penasehat, Nirma Mayasari beru Barus. Sebagai ketua, Dewi Sartika beru Tarigan. Sekretaris, Rina Elda Lora beru Sinaga. Sebagai bendahara, Pelita beru Tarigan. Bidang sada, Debrina Hanna Teta. Bidang dua, Seli Bifana beru Bukit. Bidang telu, Irnawati beru Sinaga. Bidang empat, Ricana Seri beru Sitepu. Ilantik kami kam i bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus, ras Kesah Si Badia. Amin. Kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Dahilah dahinndu alu meriah ukur, kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Dage ntah kai pe ibahanndu, subuk i bas ngerana ntah i bas perbahanen, bahanlah e i bas gelar Tuhanta Yesus Kristus. Tutuslah atendu erdahin, Dibata si nampati kam. Gegehndu i bas Tuhan nari i bas ndahiken dahin enda, e maka erkemalangenlah tetap kempak Tuhan Dibata. Kai pe si bahanndu, dahikenlah alu tutus, kam erdahin guna Tuhan. Dahilah dahinndu alu meriah ukur, kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Dage ntah kai pe si dahikenndu, subuk i bas ngerana ntah pe i bas perbahanen, bahanlah e i bas gelar Tuhan Yesus, janah ngataken bujur man Dibata Bapa arah Ia. Ku bawa hidupku sekarang ke tempat kudus-Mu, Tuhan. Di mezbah-Mu kuserahkan seluruh hidupku. Penuhi hatiku sekarang dengan urapan yang baru, agar aku lebih lagi mendengar suara-Mu. Jadikan aku, Tuhan, rumah doa. Alokenlah pengurus Moria Runggun enda. Pehaga dingen itotoken kam ia, gelah megegeh ras mbiar ia man Dibata i bas ndahiken dahin enda. senina, jagai, kelengi, ras pekena-kenalah rumah pertoton Tuhan, guna jadi gegehndu aloken pasu-pasu idur Tuhan Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku bas kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Surat Keputusan nomor 1600-1.5.5/2025. Memperhatikan. Satu, Tata Gereja GBKP, Tata Pelayanan bab 9 pasal 50 butir 15. Dua, Ikrar Personalia GBKP bersedia ditempatkan di mana saja dalam pelayanan GBKP. Ketiga, percakapan moderamen GBKP dengan pihak terkait. Menimbang, keputusan Sidang Moderamen GBKP tanggal 4 Agustus 2025 di Kabanjahe memutuskan, menetapkan, satu, memindahkan, sentabi gelari kami gelarndu pendeta, memindahkan Pendeta Kasna Barus M.Div dari GBKP Runggun Teladan Gang Kolam Medan, GBKP Klasis Pembangunan Medan Deli Tua, ke kantor Moderamen dan diperbantukan ke Unit Pekabaran Injil PI GBKP. Dua, ongkos-ongkos akibat surat keputusan ini dibebankan kepada kas umum Moderamen GBKP menurut ketentuan yang berlaku setelah konsultasi dengan Bendahara Umum Moderamen GBKP. Ketiga, surat keputusan ini berlaku sejak tanggal ditetapkan dengan ketentuan dapat diubah kembali bila mana di kemudian hari ternyata ada terdapat kekeliruan. Ditetapkan di Kabanjahe, tanggal 4 Agustus 2025, Moderamen GBKP, Ketua Umum, Pendeta Krismas Imanta Barus, M.Th., L.M., Sekretaris Umum, Pendeta Yunus Bangun, M.Th., ditandatangani stempel basah. Surat keputusan enda diberikan secara hormat kepada Pendeta Kasna Barus, M.Div. Kami ogeken sekali nari makana ibereken kami langsung man pendetanta duana. Selanjutna enda SK man Pendeta Irama, iogeken kami, Moderamen GBKP, Surat Keputusan nomor 197-1.5.5/2025. Memperhatikan, satu, Tata Gereja GBKP, Tata Pelayanan bab 9 pasal 50 butir 15. Dua, Ikrar Personalia GBKP bersedia ditempatkan di mana saja dalam jajaran pelayanan GBKP. Tiga, percakapen Moderamen GBKP dengan pihak terkait. Menimbang, keputusan Sidang Moderamen GBKP tanggal 4 Agustus 2025 di Kabanjahe memutuskan, menetapkan, satu, memindahkan, sentabi pendeta gelari kami, memindahkan Pendeta Irama Beru Purba, S.Th., M.Si., dari GBKP Runggun Kilometer 4 Padang Bulan Medan, GBKP Klasis Medan Deli Tua, ke GBKP Runggun Teladan Gang Kolam Medan, GBKP Klasis Pembangunan Medan Deli Tua. Dua, ongkos-ongkos akibat surat keputusan ini dibebankan kepada kas umum Moderamen GBKP menurut ketentuan yang berlaku setelah konsultasi dengan Bendahara Umum Moderamen GBKP. Tiga, surat keputusan ini berlaku sejak tanggal ditetapkan dengan ketentuan dapat diubah kembali bila mana di kemudian hari ternyata ada terdapat kekeliruan. Ditetapkan di Kabanjahe, tanggal 4 Agustus 2025, Moderamen GBKP, Ketua Umum, Pendeta Krismas Imanta Barus, M.Th., L.M., Sekretaris Umum, Pendeta Yunus Bangun, M.Th., ditandatangani stempel basah. Surat keputusan ini disampaikan dengan hormat kepada Pendeta Irama Beru Purba, S.Th., M.Si. Iya, tepuk tangan kita lagi, iya. Iya, maka terusken juga SK man pendetanta, iya, Irama Beru Purba. Iya, selamat melayani nindu. Iya. Tepuk tangan man banta kerina nake. Iya, semangat kita kerina. E maka akap kami kenca iterusken SK enda man bandu Ketua Runggun GBKP Teladan. Bacakenndu berita serah terima jabatan enda, gelah jenari penandatanganen, jenari kari siban tertib acaranta.